Республикӑра пурӑнакансен 15 проценчӗ коронавирусран прививка тунӑ. Ку Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран сахалрах. Тунтикунсерен министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура Олег Николаев муниципалитет ертӳҫисене ку ӗҫе вӑйлатма хушрӗ. Инди, Кӑнтӑр Африка штаммӗ пирӗн пата ҫитме пултарать. Вӑл вара малтанхинчен те хӑвӑртрах сарӑлать-мӗн. Олег Алексеевич хӑй канмалли кунсенче прививкӑн иккӗмӗш тапхӑрне тунине хӑйне лайӑх туйнине палӑртрӗ. Ларура хускатнӑ ытти ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ку эрнере тӗш тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Елчӗк, Патӑрьел, Красноармейски районӗсенче палӑртнӑ лаптӑкӑн 3-4 проценчӗ ҫеҫ юлнӑ. Шӑмӑршӑ, Вӑрнар районӗсенче кӗрхисене шӑтман вырӑнсене пӑсса акма пуҫланӑ. Ҫураки кӑҫал пӗлтӗрхинчен каярах пуҫланнӑ, анчах вӑл самай хӑвӑртрах иртет. Ҫанталӑк уяр тӑни те юлашки ҫулсенче техникӑна самай ҫӗнетме пултарни те пулӑшать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫеҫ фермерсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсем 400 яхӑн комбайн-трактор е хушма техника туяннӑ. Аса илтеретпӗр, республика бюджетӗнчен ҫак тӑкаксен 40 процентне саплаштараҫҫӗ. Ҫанталӑк хальлӗхе ытти ҫултинчен шӑрӑхрах тӑрать, ҫумӑр та ҫумасть. Ку тыр-пул шӑтаслӑхне чакарма пултарать паллах. Ларура ҫавӑн пекех кӑрлач-ака уйӑхӗсенчи республика аталанӑвне те тишкерчӗҫ. Промышленноҫ кӑтартӑвӗсем пӗлтӗрхи шайрах. Ял хуҫалӑх аталанӑвӗ 4% ытла ӳснӗ. Ҫӑмарта тата какай туса илесси чакнӑ, сӗт ытларах суса илнӗ. Строительство тытӑмӗ сахалрах укҫа-тенкӗ ӗҫе кӗртнӗ, анчах вӗҫленӗ объектсен хисепӗ 23% ытларах. Паян республикӑра 54 пин предприниматель, ку пӗлтӗрхинчен 19% нумайрах. Ӳсӗм хӑйсем ҫине ӗҫлекенсен шучӗпе. Налук тӳлесси ӳснӗ. Пӗлтӗр ку тӗлӗшпе ҫӑмӑллӑхсем йышлӑ пулнипе ҫыхӑннӑ ку. Вӑтам шалу 32 пин ытларах, ӳсӗм 6%, анчах инфляцие шута илсен кӑтарту витӗмлех мар. Ӗҫсӗррисен шучӗ 6 пин ытларах, ку кӑтарту чакса пырать. Ҫав вӑхӑтрах 15 пин ваканси. Алла Салаева министр шкулсенче юлашки шӑнкӑравсем ҫу уйӑхӗн 21-22-мӗшӗсенче иртнине пӗлтерчӗ. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 9-мӗш класс пӗтерекенсен экзаменсем пуҫланнипе ҫыхӑннӑ ку. Шкулсенче линейкӑсем пулӗҫ, анчах чир сарӑлас хӑрушлӑх пулнӑ май асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Шӑрӑх ҫанталӑк тӑни пушар хӑрушлӑхне ӳстерет. Иртнӗ эрнере 59 пушар тухнӑ, икӗ ҫын вилнӗ. Вӑрмар поселокӗнче ҫын тивертнине пула тӑватӑ хваттерлӗ ҫурт кӗлленнӗ. 17 ҫын пурӑнмалли кӗтессӗр тӑрса юлнӑ. Шупашкарти пӗр уйрӑм хушма хуҫалӑхра электроприборсемпе тӗрӗс мар усӑ курнипе ҫулӑм тухнӑ. Кил хуҫи больницӑна лекнӗ, унӑн мӑшӑрӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Йӗпреҫ районӗнче вӑрман ҫуннӑ. Ларура курӑк, ҫӳп-ҫап ҫунтармалла марри, кил-ҫуртра тимлӗ пулмалли пирки тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Саккуна пӑсса кӑвайт чӗртекенсене вара явап тыттармаллине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев.